Lamun inget berembe ruan dakwahan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang dit semel tempuh tuan guru, kadang dit semel tempuh ustaz, kadang dit semel tempuh pewaris. Teringat berembe ruan perjuangan Nabi ketika berdakwah di Taif. Baginda Nabi lampaq leq Mekah ke Taif. Lampaq berembe ruan padang pasir, laeq panas luar biasa. Begitu Baginda Nabi masuk ke kota Taif, kanak-kanak wah siap menyambut, ndeq tesambut siq tola'al badru alaina, ndeq tesambut isiq qasidah, napi sin tesambut lemparan batu dari anak-anak kecil, tesambut isiq siksaan, tesambut isiq hinaan. Akhir Baginda Nabi ketika di Taif, menon geriq daraq mentadong siq Baginda Nabi. Mentadong ndeq nebeng daraq nike teriq juk muka bumi. Teketuan siq para sahabat, "Wahai Nabi, kembe mentadong daraq? Kembe ndeq beng teriq juk bumi, ya Nabi?" Syiar Lombok NTB. Kemudian acara berikutnya, yakni acara inti, pengajian uraian hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Qurtubi. Beliau alumni Pondok Pesantren Dalwa dan beliau juga alumni Yaman. Nggih. Beliau salah satu alumni Yaman. Kepada beliau waktu dan tempat tiang dawegang. Jangan lupa like and subscribe. Jangan lupa like and subscribe. Jangan lupa like and subscribe. Aman, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busra. Salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Al muhtaram wal mukarram, para tuan guru, para asatidah, khusus para tuan rumah Al Ustadz Muhammad Ihsan, S.Pd.I. Mudah-mudahan para tuan guru tiang pelungguh, para asatidah diberikan kesehatan, keafiatan, sehingga bisa selalu membimbing kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ampure, maq pemuriq niki jamaah laki. Dik tanda kandang jari. Niki bentang nggih. Dik biasa pemuriq so. Alhamdulillah, pada pagi menjelang siang niki tiang pelungguh sami sama-sama berkumpul di tempat niki, di tempat yang penuh dengan kesederhanaan, di tempat yang penuh dengan keberkahan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak berkumpul di sini kecuali karena cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq kumpul leq niki, ndeq berkorban untuk datang ke sini kecuali karena satu, yaitu karena cinta kita kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, perkumpulan seperti niki, Perkumpulan baraq mangkin niki adalah perkumpulan yang sangat agung. Karena kita berkumpul di sini untuk mengingat, mengenang jasa-jasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, "Inda dzikri salihin tanzilur rahmah." Ketika disebut, diceritakan cerita dengan-dengan soleh, maka rahmat Allah turun kepada majlis tersebut. Fa kaifa bi dzikri aslahis salihin? Berembe sekira lamun leq majlis tersebut mengingat, mengenang, menceritakan orang yang paling soleh, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak." Wahai Muhammad, basen Allah, lamun ndeq gara-gara side ndeq keciptakan alam semesta niki, basen Allah. Jari manusia araq karena adanya baginda Nabi Muhammad. Dunia araq karena sebab baginda Nabi Muhammad. Surga araq karena sebab baginda Nabi Muhammad. Jari selapuq araq leq muka bumi niki di alam semesta, itu sebab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mulia, sungguh luar biasa jasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkumpul tiang pelungguh di sini, panas-panas baraq niki, leq gawah taoq niki, tidak sebanding dengan perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkadang tiang lile, lile kembeq dakwah para tuan guru mangkin kance dakwah baginda Nabi laeq niki ye berbeda. Dakwah mangkin walaupun jaoq lait baraq meniki, alhamdulillah tebet ngupi, tebet jaje, tebet aiq enem. Laguq lamun serminan, lamun inget berembe ruan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang dit semel tempuh tuan guru, kadang dit semel tempuh ustaz, kadang dit semel tempuh pewaris perjuangan baginda Nabi. Karena pewaris baginda Nabi niki para ulama, sedangkan ulama niki yang mewah-mewah tan tesambut. Laguq berembe perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teringat berembe ruan perjuangan Nabi ketika berdakwah di Taif. Baginda Nabi lampaq leq Mekah ke Taif. Lampaq berembe ruan padang pasir laeq panas luar biasa. Mangkin panas niki masih araq-araq terop. Masih embal isiq terop. Laguq laeq dakwah baginda Nabi lampaq niki luar biasa. Nabi sin tesambut pas tame Taif, ndeq tesambut isiq kupi, ndeq tesambut isiq aiq enem, ndeq tesambut isiq jaje. Orang-orang Taif pada waktu nike mun taoq Nabi Muhammad akan datang, mun kumpulan kanak-kanak kodeq. Kanak kodeq niki mun kumpulan, mun baraq kanak kodeq, wahai kanak, pade sekeq-sekeq bait batu nani araq dengan jogang datang. Sai tekene jogang? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu baginda Nabi masuk ke kota Taif, kanak-kanak wah siap menyambut, ndeq tesambut siq tola'al badru alaina, ndeq tesambut isiq qasidah. Nabi sin tesambut lemparan batu dari anak-anak kecil. Ie sin tesambut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para tuan guru, ndeq naraq jage tesambut siq batu. Ndeq naraq saq tepelewah siq jamaah. Ndeq naraq saq tetijuq muang siq jamaah, ndeq naraq. Laguq baginda Nabi berembe mendapati ketika beliau berdakwah di Taif. Sampai-sampai pelipis ndaraq, gigi ndaraq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan berembe perjalanan baginda Nabi panas-panas, jaoq lampaq, tesambut isiq siksaan, tesambut isiq hinaan. Akhir baginda Nabi ketika di Taif, menun geriq daraq mentadong siq baginda Nabi. Mentadong ndeq nebeng daraq nike teriq juk muka bumi. Teketuan siq para sahabat, "Wahai Nabi, kembeq mentadong daraq? Kembeq ndeq beng teriq juk bumi, ya Nabi?" Tapi base Nabi, "Seandai daraq niki teriq juk bumi, otomatis bumi akan menghukum, akan melenyapkan orang-orang penduduk kota Taif." Akhir Nabi, saking lelah baginda Nabi pada waktu nike, lelah tesiksa, perjalanan jauh tesiksa. Akhir beliau melinggih leq salah sekeq pohon. Melinggih sambil kelelahan, sambil persiq daraqan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan Nabi sabar baginda Nabi. Laguq kesabaran baginda Nabi niki luar biase. Malaikat saq ndeq sabar serioq baginda Nabi tesiksa baraq menike. Napi basen malaikat? Wahai Nabi, lamun piaq kayun mangkin gunung yaq peteriq jok dengan-dengan penduduk Taif. Napi basen Nabi, oh dendeq, malaikat dendeq. Kembe? Karena saya berharap, basen Nabi, berharap suatu saat nanti araq dari keturunan penduduk Taif niki beragama Islam. Alhamdulillah, mangkin berkat doa baginda Nabi, 100% penduduk kota Taif beragama Islam. Alhamdulillah. Itulah perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari lamun te enget-enget para jamaah, ndeq pantes tesebut para ulama, lamun tetundang mele tehormati ndeq pantes. Apalagi ulama kadang lamun ndeq tejemput araq sedih kadang serioq lamun ulama niki tetundang lamun ndeq tejemput ndeq bilih hadir, sedih dengah. Kembe? Kita lihatlah baginda Nabi berembe entan bilang jelo lampaq eleq bale jok masjid. Bilang jelo sugul bale masjid, sai antih eleq julu, eleq jalan sai antih dengan tijuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mulia perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat baginda Nabi, dikatakan bahwasanya derajat para ulama, derajat para wali, tidak ada yang bisa mengalahkan derajat para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sealim-alimen wali, sealim-alimen ulama, ndeq naraq tao mengalahkan derajat para sahabat. Para sahabat niki mempunyai derajat yang tinggi, bedoen derajat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab napi? Bukan karena salat yang banyak, bukan karena sering puasa sunnah yang banyak, bukan karena sering bersedekah, bukan karena sering beribadah, zikir dan lain-lain. Akan tetapi, mereka mempunyai derajat yang tinggi karena kecintaan mereka kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari lamun araq ulama penter luar biase, laguq eleq dalem angen ndeq naraq cinta jok Nabi, tidak ada kecintaan jok keluarga Nabi, mustahil mauq syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau adalah orang yang paling dekat kance baginda Nabi. Mbe-mbe lumbar baginda Nabi, selalu beliau itu ikut bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai pada suatu hari, Sayyidina Abu Bakar Siddiq niki jeken iring baginda Nabi laguq lupaqan bekeloq. Akhir kelapahan lah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Izin oleq jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, jek izin oleq mangkin semendaq kisiq tiang, ya Rasulullah." Akhir teizinan siq baginda Nabi. Ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampai eleq gedeng, wah tehidang arun makanan siq sebiniqan. Baruq yaq suap makanan siq Sayyidina Abu Bakar Siddiq, melepas suapan niki langsung. Teketuan siq sebiniqan, "Wahai suamiku, kembe burung besuap, wahai suamiku?" Napi basen Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Karena ndeq tege ie besuap mesaq sedangkan Nabi ndeqman bekeloq." Itulah kecintaan para sahabat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq salah sekeq sahabat endah berembe tan cinta jok baginda Nabi. Ketika sahabat nike lupaq karan sai aran nike, teculik isiq dengan kafir. Teculik isiq dengan kafir, tesiksa siq dengan kafir. Napi unin dengan kafir niki, "Wahai sahabat, wahai fulan, lamun mele yaq lepas mangkin, lalo tulak genti siq Muhammad. Genti siq Muhammad, Muhammad coaq jok niki, side lalo bebas." Napi basen sahabat, "Oh, ndeq. Berembe-rembe temesiksaq ndeq mele genti Nabi Muhammad jok niki. Ndeq tege Nabi Muhammad tesiksa sedangkan aku bebas." Akhirne sahabat niki sekeq-sekeq tan tepeleng anggota badan. Kentok tan tepeleng. Masih ndeqn mele sahabat niki. Ime tepeleng ndeqn mele. Nae tepeleng ndeqn mele genti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai dengan kafir niki beruni napi uni dengan kafir niki. "Ma ra'aitu ahada yuhibbu ahada ka ashabi Muhammadin yuhibbu Muhammada." Ndeq wah serioq dengan saq cinta juk dengan kecuali sahabat Nabi, berembe entan sungguh luar biasa kecintaan mereka kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah Siti Fatimah, Siti Fatimah niki beketuanan juk baginda Nabi, "Wahai ayah," basen Siti Fatimah, "lemaq lamun leq akhirat, mbe leq kiaq boyaq, wahai ayah? Lamun pelinggih mah bebelen, tiang bebelen terus leq akhirat lemaq, mbe leq ke boyaq, wahai baginda Nabi? Male tek bedait kance engkau, wahai ayahku, mbe leq ke beboyaq?" Ye basen Siti Fatimah. Napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai putriku tercinta Fatimah, lemaq lamun miaq mbe leq boyaq ke leq akhirat, pertamen boyaq ke leq padang mahsyar. Leq padang mahsyar taoq nganjeng," basen baginda Nabi. Napi basen Siti Fatimah, "Wahai ayah, napi purung leq padang mahsyar?" Akhir baginda Nabi menjawab, "Wahai putriku tercinta, leq padang mahsyar ye taoq antih umat. Ye taoq antih umat ke endeng pertolongan. Jari leq padang mahsyar lemaq, ye taoq dengan ndeq saling kenal. Semame ndeq kenal senine, senine ndeq kenal semame. Dengan toaq ndeq kenal anak, anak ndeq kenal dengan toaq. Tetangge ndeq kenal tetangge, nafsi-nafsi mesaq-mesaq lemaq. Ndeq naraq pade saling kenal. Ye ampoq leq padang mahsyar lemaq pade boyaq pertolongan masing-masing. Araq saq dateng juk Nabi Adam. Napi base juk Nabi Adam, "Wahai Nabi Adam, engkau adalah manusia pertama, engkau adalah bapak kami, tolonglah kami," base dengan-dengan niki. Napi base Nabi Adam, "Oh, ndeq semel, ndeq semel endeng pertolongan juk Allah, sedangkan aku beleq wah berbuat dose juk Allah Subhanahu wa taala." Akhir napi base Nabi Adam, "Nafsi, nafsi." Mesaq-mesaq nani ndeq naraq bau saling tolong. Akhir dateng juk Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim masih bebase baraq niki, "Nafsi, nafsi." Ndeq naraq bau saling tolong. Dateng juk Nabi Musa. Nabi Musa masih bebase baraq niki, "Nafsi, nafsi." Ndeq naraq bau saling tolong. Dateng juk Nabi Isa. Nabi Isa masih mentolak umat nike. Napi base, "Nafsi, nafsi." Ndeq naraq bau saling tolong. Akhir datanglah juk Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka meminta pertolongan kepada baginda Nabi Muhammad, napi base Nabi Muhammad, "Ana laha, ana laha." Akulah ye beng pertolongan, wahai umat. Akhir Nabi Muhammad pada waktu itu sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai Allah bebase juk Nabi Muhammad, napi basen Allah, "Irfa' ra'sak." Angkat otak, wahai Muhammad. "Irfa' ra'sak." Angkat kepalamu, wahai Muhammad. "Sal tu'ta." Endeng napi yang endeng, wahai Muhammad, ye kebeng, basen Allah Subhanahu wa taala. "Sal tu'ta, isfa' tusyaffa'." Sai saq mele beng syafaat, beng, wahai baginda Nabi. Begitulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ndeq leq dunie doang tao tekangen siq baginda Nabi, ndeq leq dunie doang tao tecintai siq baginda Nabi. Bahkan baginda Nabi tidak pernah lupa kepada umatnya walaupun sudah di akhirat kelak. Dan Fatimah juga bertanya kepada baginda Nabi, "Wahai ayah, setelah di padang mahsyar, mbe taoq ye boyaq, wahai ayah?" Napi basen baginda Nabi, "Lamun mele boyaq malik lemaq setelah leq padang mahsyar, boyaq eleq jembatan Sirat. Eleq Sirat taoq boyaq lemaq, eleq Sirat niki jembatan leq bawaq nerake Jahannam. Eleq bawaq Sirat niki ye aran nerake Jahannam." Laguq baginda Nabi nganjeng eleq Sirat, leq jembatan niki te nganjeng. Beketuanlah Siti Fatimah, "Wahai ayah, kembe nganjeng eleq jembatan Sirat niki, wahai ayah?" Napi basen baginda Nabi, "Saya sedang menunggu umatku. Takut lemaq umat tergelincir juk nerake, muk antih ye denden umat tame juk dalem surge." Itulah bagaimana perjuangan kecintaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ketelun, saq ketelun taoq mele bedait kance baginda Nabi lemaq. Carilah baginda Nabi eleq pertimbangan amal baik, amal buruk, eleq mizan. Jari lemaq tiang pelungguh tetimbang, mbe saq loeqan amal ibadah, mbe saq loeqan dose tetimbang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq nike ie taon nganjeng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat, araq salah sekeq hamba. Salah sekeq hamba niki tetimbang amal baik, amal buruk, ternyata amal buruk lebih loeq dibandingkan amal baik. Dose lebih loeq dibandingkan amal soleh. Akhiran hamba sekeq niki yang tejauq jok nerake. Laguq baginda Nabi mesetop. "Wahai malaikat, setop juluq kah tamaq jok nerake. Kah tamaq hamba niki jok nerake, wahai malaikat," basen baginda Nabi. Setelah itu baginda Nabi men pesogol kertas eleq kantong. Araq kertas eleq kantong men pesogol, men koloq eleq timbangan amal baik. Akhirnya setelah tekoloq kertas niki, setelah tekoloq kertas niki eleq pertimbangan amal baik, ternyata kertas niki luar biasa berat. Akhir menanglah kertas niki dibandingkan amal jelek. Dose gugur, kalah isiq kertas sekeq niki. Hamba niki beketuan jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, napi mempesogol baruq niki? Kembeq berat laloq isi kertas niki?" Napi basen baginda Nabi? "Kertas niki adalah ie catatan solawat saq membace leq dunie." Jadi ingat para jamaah, pire kali bace solawat niki wah araq catatan leq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pire tepesogolan solawat niki lemaq eleq akhirat, eleq pertimbangan, eleq mizan. Pas tetimbangan amal baik, amal buruk, lamun lueq laloq dose, ie ampun sogol solawat niki untuk menyelamatkan kita mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus saq terakhir basen baginda Nabi, "Wahai Fatimah, lamun mele boyaq lemaq eleq akhirat, boyaq eleq pintu surge." Ie basen Rasulullah. Maka Siti Fatimah beketuan jok baginda Nabi, "Wahai baginda Nabi, wahai ayahku, yem kembe nganjeng eleq lawang surge? Padahal engkaulah yang mempunyai surga. Engkaulah yang mempunyai surga, semele-mele tame surge." Laguq baginda Nabi ndeq mele tame surge bejulu. Napi basen baginda Nabi? "Eleq lawang nikilah, eleq lawang surge ie taoq anti umat. Eleq lawang surge ie taoq anti tiang pelungguh sami. Ndeq mele tame surge bejulu baginda Nabi, kecuali tiang pelungguh sami bejulu tame surge." Bolak-balik Nabi jok nerake, surge, nerake. Napi men boyaq siq Nabi leq nerake? Men boyaq ruan umat, sekeq-sekeq umat men tarik jok surge. Itulah kecintaan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi niki tidak pernah melupakan kita walaupun beliau sudah meninggal dunia. Eleq akhirat pun masih teringat siq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq zaman mangkin niki luar biasa. Lueq dengan merayakan maulid, lueq dengan memperingati maulid, laguq ie salaq care. Lueq dengan gembira dengan kelahiran baginda Nabi, laguq ie salaq care. Berembe kene salaq care? Lueq dengan medait eleq Lombok niki terutama memperingati eleq judul, eleq spanduk murin, memperingati hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq eleq panggung joget, laguq eleq panggung orkes, nine seksi, gambar balihon, spanduk eleq muri memperingati kelahiran baginda Nabi, laguq eleq panggung niki dengan joget doang isi. Eleq bawaq dengan ngenem doang isi. Niki bukan cara yang benar. Itu namanya adalah penghinaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah merendahkan derajat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun mele piaq orkes, mun mele piaq joget, coba jangan di bulan Rabiul Awal. Kadang masjid en kelemaq ngarakan maulid, malam orkes, malam dangdut. Silaq macem taoqn baraq meniki. Niki adalah penghinaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraq dengan saq baraq niki burung mauq syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena napa? Karena kita mengenang kelahiran baginda Nabi niki luar biasa perjuangan. Lamun ndeq karena baraq baginda Nabi ndeq mungkin taon para ulama. Lamun ndeq karena baginda Nabi ndeq taon berembe aran Islam niki. Selelah kelelahan perjuangan siq baginda Nabi, laguq perayaan Maulid dihiasi dengan maksiat-maksiat, naudzubillah min dzalik. Kurang lebih tiang mohon maaf, mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq cinta jok baginda Nabi. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq tercintai siq baginda Nabi. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq tame surga kance baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah min qaulin bila amalin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe.